Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх уордьан, Японияны кыайыы иһин мэтээл кавалердара, РСФСР уонна Саха АССР оскуолаларын үтүөлээх учуутала, норуот үөрэҕириитин туйгуна Петр Афанасьевич Старостин. Кини 1918 сыллаахха Боотурускай улууһун Одьулуун Чакыр нэһилиэгэр, билиҥҥитинэн Чурапчы улууһун Одьулуун нэһилиэгэр Үрэх Күөрэ Мынньалы сайылыкка күн сирин көрбүтэ. Ийэтэ үс саастааҕар күн сириттэн күрэнэн, аҕатыгар көмө буолан, кыра сааһыттан дьиэ ис-тас үлэтиттэн саҕалаан тугу барытын сатыы үөрэммитэ. Кини Уорҕаа начальнай салгыы Дириҥ сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэн 1938 сыллаахха бүтэрбитэ. Оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар комсомолга киирэн улахан дьону ааҕарга-суруйарга үөрэппитэ. Оскуоланы бүтэрээт Дьокуускай педучилищетын туйгуннук үөрэнэн, үлэтин 1941 сыллаахха Кэбээйиттэн саҕалаабыта. Үлэлиир сылларыгар эдэр комсомол коммунистическай партия чилиэнэ буолбута. Нэһилиэнньэ ортотугар оскуола оҕолоругар пропагандиһынан үлэлээн, дойду оччотооҕу балаһыанньатын сэрии хаамыытын туһунан күннэтэ тиэрдэн иһэрэ. 1945 сыллаахха бэс ыйыгар армияҕа ыҥырыллан Забайкальскай фронт 278 дивизиятын 855 Хинканскай стрелковай полкатыгар пушка батареятыгар рядовойунан уонна партийнай тэрийээччинэн сылдьан сэриилэспитэ. Фронтан кэлэн баран Дириҥ Кэбээйи оскуолаларыгар учууталлаабыта. 1905 сыллаахха саҥа аһыллыбыт Одьулуун сэттэ кылаастаах оскуолатыгар 20 сыллаах үлэтин саҕалаабыта. Оҕолору физикаҕа, математикаҕа үөрэтэрин таһынан, оройуоҥҥа бастакынан техническэй үөрэхтээһини саҕалаан араас куруһуоктары айымньылаахтык үөрэппитэ. Оҕолор ахсаан уонна физика бэртээхэй кабинетыгар билии ылаллара, үлэҕэ үөрэтэр мастарыскыайга маһынан уһаналлара, тимири чочуйаллара. 1960-61 үөрэх дьылыгар Одьулуун сэттэ кылаастаах педколлектива үөрэнээччилэр кылааска иккилии сылга хаалыыларын суох оҥорон, үөрэх толору билиитин ситиһэргэ оройуон бары учууталларыгар, педколлективтарыгар бачыым көтөхпүтэ. Оскуола учууталларыттан ордук чаҕылхай билиилээх учуутал Петр Афанасьевич Старостин буолбута. Ахсаан уонна физика курдук үөрэх төрүттэригэр иитэр-үөрэтэр улахан биһирэбили ылан, киниэхэ РСФСР оскуолаларын үтүөлээх учуутала аат иҥэриллибитэ. Петр Афанасьевич учуутал эрэ быһыытынан үлэлээбэккэ, нэһилиэк алын сүһүөх партийнай тэрилтэтин секретаринэн сүүрбэччэ сыл үлэлээн, нэһилиэнньэ өйүн-санаатын биир сыалга түмүүгэ, ол кэмнэргэ ыытыллыбыт киэҥ далааһыннаах үлэлэргэ, дьону көҕүлээһиҥҥэ үгүс өрүттээх үлэни ыытыспыта. Төрөөбүт нэһилиэгин сайдыытыгар кэнчээри ыччата үөрэҕи баһылыырыгар улахан тус кылаатын киллэрбитэ. Дьиҥнээх норуот учуутала фронтовик Петр Афанасьевич Старостин олорон кэлбит олоҕо, үлэтэ-хамнаһа үтүө холобур буолан салҕана турдун.